Governu lansa projetu melloramentu sistema bee moos iha suku Soro, munisípiu Ainaro. Iha sábadu ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lansa projetu melloramentu sistema bee moos iha suku Soro, postu administrativu Ainaro Vila, munisípiu Ainaro. Komunidade sira ne'ebé sai benefisiáriu ba bee moos ne'e 2000 resin, ne'ebé mak pertense ba suku Soro. Iha okaziaun ne'e, Ministru Obras Públikas hateten, governu kontinua rezolve infraestrutura bázika sira iha rai-laran, ho fazeadamente no tuir kbiit ne'ebé mak iha. Governu iha planu, iha hanoin tinan 5 nian, mai fali husi tinan 5 tan, ita sei halo nafatin. Ne'ebé husu ba hotu-hotu pasiénsia, la'ós dehan la halo agora, la'ós la prioridade lae. Prioridade hotu, maibé ita halo tuir kbiit, la'ós de'it kbiit orsamentu governu nian, maibé mós kbiit husi ita-nia setór privadu, mós ladún barak iha rai ida-ne'e. Ne'ebé ita halo ne'e, mas ita nafatin halo, halo nafatin ba oin. Autoridade lokál agradese ba governu liuhusi Bee Timor-Leste, tanba tinan barak komunidade hein hela dezenvolvimentu liuliu bee moos, tanba ne'e sira esperansa katak ho melloramentu sistema bee moos ne'e bele fasilita liután populasaun iha suku ne'e. Ohin loron ne'ebé kmanek tebetebes, Sua Exelénsia sira bele hitan mai iha suku Soro, o mesmu lansamentu ba bee moos ne'ebé atu kria iha suku Soro, ami sente kontente tebetebes. Iha tinan barak komunidade hein hela dezenvolvimentu. Projetu ne'e responsavel husi empreza nasionál ho totál orsamentu liu 500.000, no durasaun kontratu fulan 10. Aderto Ximenes, GMN.